Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Мукьвара заз райондин образованидин управленидин информационно-методический центрдин векил Азимов Азим Азизовичан патай муштулухдин хабар агакьна. Ада зенг авуна лагьана хьи, чи жегьил, хъсан бажарагъ авай гада Шамиль Тагирова Адыгеяда кьиле фейи ругуд лагьай математикадин олимпиадада бронзовый призёр яз, ихьтин гъалибвал къазанмишна. Чна куь рикӀелни хкин, гьуьрметлу тамашачияр, кьве йис вилик, 2018 лагьай йисуз Шамиль Тагирова Сириус образовательный центрдин къаюмвилик кваз фейи Южный семинарда иштиракна ва гьанани вичин агалкьунар, алакьунар къалурна. Къе кьве йисалай гуьгъуьниз Шамиль Тагиров ва адан муаллим, адаз тарс гузвай муаллим Марина Махмудовна чаз мугьман хьана. Абур язва ЦӀийи хуьруьн школадин муаллим ва чи дуст Шамила кӀелзава гила кӀуьд лагьай классда. Чаз квез хвашкалди сифте нубатда. Чаз аквазва, гьелбетда, Шамилан агалкьунар кьве йис вилик чна къейд авур тир, гьам ихьтин бажарагъ авай, кьетӀен алакьунар авай гада я, жегьилвилик физвай, урусдал, Европадин чӀаларал ихьтин аялриз лугьузвайди вундеркинд. ГьакӀ язни я, чнани гуьзчивал тухузва ихьтин, чаз аквазва адан, Шамилан камар, гзаф республикадин, райондин ихьтин математикадин олимпиадайра иштиракзава. ГьакӀни кьилди чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, мад сеферда Шамил язва са шумуд и республикадин олимпиадайрин гъалибчи, призёр, ана Пифагоран, Чебышеван, Эйлеран тӀварарихъ галай ихьтин математикадин олимпиадайра иштиракна ва гьада вичиз гьа и илим кӀанзавайди къалурна. Сифте нубатда квез заз мубарак ийиз кӀанзава, генани еке агалкьунар хьун кӀанарзава. Чун и мукьвара Адыгеяда кьиле фейи математикадин олимпиададикай рахана. Марина Махмудовна, квез гаф. 12 лагьай мартдилай 17 лагьай мартдалди Майкоп шегьерда, Республика Адыгея, кьиле фена шестая Кавказская математическая олимпиада. Организаторар и олимпиададин тир Министерство образования и науки Республики Адыгея и Адыгейский государственный университет. И олимпиадада иштиракна 16 региондай атана аялар ва 15 къецепатан уьлквейри аялри иштиракна. Атанвай регионрай атанвай аялри очно иштиракна и олимпиадада, а къецепатан уьлквейри аялри абуру дистанционно иштиракна и олимпиадада, шестой Кавказский математический олимпиада. Значит, Дагъустандани иштиракна и олимпиадада муьжуьд аялди. И аялар тир хъсан чпихъ нетижаяр авай республиканский олимпиададин призёрар ва победителар. Чаз чизвайвал, и гъилевай кӀелунин йиса Шамила сад лагьай чка кьунва региональный этапда Всероссийский олимпиада школьников математикадин. ГьакӀ хьайила Шамилни гьа группадик акатна. Шамил, дуьз лагьайтӀа, фейи йисузни, алатай кӀелунин йисузни гьа и олимпиадада иштирак авурди я. Гьаниз фена адаз тӀимил баллар бес хьанач призёр хьун патал. Ихьтин сертификат гваз хтайди я, значит, принял участие и лагьана. Махачкъаладай фейиди Шамил, гьана дополнительный образованидин центрдин руководитель Габибуллагь Омаровичахъ галаз, и муьжуьд аял. И муьжуьд аялдикай ирид аял тир Махачкъала шегьерда, Каспийск шегьерда, лицейра. Шегьерда аялар. Шегьерда аялар, лицейра, гимназияда кӀелзавай аялар. Районра са аялни авачир. Только чи СтӀал Сулейманан районда авайди тир Шамил. Фена и аялар, ибуруз гьана хъсан къаршиламишна аялар. Ахпа гьана и фейи аялрикай, муьжуьд аялдикай вад аялди призовой чкаяр кьуна. Са руша Каспийск шегьерда тир, кьвед лагьай чка хьана адаз, и кьуд аялдиз хьана пуд лагьай чкаяр. Гьабур арада Шамилни авай, гьадаз гьана гана пуд лагьай дережадин диплом ва бронзовый медаль гваз къазанмишна хтана. Гила чун Шамилахъ рахан, кьве йисан къене са кьадар дегиш хьанва, Шамил чӀехи хьанва. буй хкаж хьанва, ахпа заз чиз, мукьуфдин кӀвалахарни заз чиз артух хьанвайди аквазва. Алатай йисуз ада, инал куьне лагьайвал, Марина Махмудовна иштиракна и Адыгеяда кьиле физвай математикадин олимпиадада, ина зун таниш хьайивал, и чи гуьруьшдин вилик чун таниш хьана, и гьам вуч ихьтин мярекат, вуч форум ятӀа, амма зурба форум я аквадай гьаларай, аквазвайвал. Инал куьне тӀварар кьунач гьукуматрин, ахпа ина Турция, Перу, Иран, Казахстан, Швеция, Швейцария, Беларусь, Сербия, чи гьукумат. Ида лугьуз и форумдин, математикадин форумдин виридалай викӀегь, къуватлу ихьтин кьатӀунар авай аялар хкязавай мярекат тирди. Гьавиляй чун мад сефер чна дамахзава ихьтин аял, ихьтин Шамилахъ галаз чун таниш тирди. Гьада заз чиз амай аялризни ихьтин рехъ гузва, мумкинвилер гузва. Хуьряй фейи аялди гана ихьтин иштиракчидар. Шамил, ви фикирар лагь, вун чаз чизвай кас я, вун алатай сеферни на чаз ихтилат авурди я. Вун гьикӀ фена, гьикӀ фенач, ваз гьана вуж акуна, сифте ихьтин къецепатан акунар я, ваз гьикӀ акуна гьа кӀвалахар, вун сад лагьай сефер туш ихьтин мярекатра жезвайди. Зун 12 лагьай мартдиз чун Махачкъаладай экъечӀна пакамахъ, амма чун агакьна 12 лагьай мартдиз, чан лап хъсан приниматьна. Чаз хъсан тӀуьнар ва хъсан яшамиш жедай условияр гана. Чун вад югъ хьана. Чаз сад лагьай, 13-го, 13 лагьай ва 14 лагьай мартдиз чаз ана олимпиада сад лагьай ва кьвед лагьай югъ фена. Олимпиадада лап четин задачаяр ава, абур кьве юкъузни кьуд-кьуд задачаяр чаз гана. Амма муьжуьд задача за, ругуд задача гьализ хьана. Чна олимпиада галачиз чна мадни развлекательный абур проводитьна. Чаз экскурсияни Майкопдин шегьердин къене чаз тухвана. Чаз Алагьяниз чаз чи работаяр къалурна, чаз апелляцияда югъ тухвана. Амма завай алахъна абуруз хкажиз баллар, ам завай хьанач баллар. Эхиримжи 35 балл хьана. Вири тапшуругъар ацӀурайла, кхьейла, шумуд балл тир вини кьил? 56 балл жезвай тир, ви шей кхьейтӀа. 56-кай ваз хьана 35. Хъсан нетижа. Амма заз пуд-кьуд балл бес хьанач кьвед лагьай степеньдин медаль къачуз. Чаз апелляциядилай кӀаниз пакад юкъуз чаз церемония закрытия тухвана, амма чаз гьи медаль галаз чун награждатьна. Церемония закрытия чаз тухвана, чун чи кӀватӀ хъувуна, гьазур хьана, Махачкъаладиз хъфей хъувуна. Амма заз лап чка лап бегенмиш хьана, чун лап хъсан отдыхатьна, заз цӀийи дустар акуна. Алакъаяр хуьз гила тушни? Телефонра номерар къачунва тушни? Гьана гузвай заданияр гьихьтинбур тир? Исятда чаз килигзава чи райондинбур, маса районрин аялар, витаяр, гьакӀ муаллимризни гьа кӀвалах интересный я, ихьтин, и, амма и эхиримжи гьа и Адыгеяда фейи олимпиада, гьам ихьтин международный дережадин олимпиада я. Гьа заданияр гьихьтинбур тир, рикӀел аламаз хьана хьи, гьабурукай ихтилат авун кӀанзава. Задача, лап четин задачаяр тир, абур гьализни гьар задачадихъ гьализни хъсандаказ ана кьиле фагьум кӀанзава. Задача ана муькуь са маса ихьтин четин олимпиадайра ва са маса уьлквейрин олимпиадайра задача къачун чаз гана. Чна за ихьтин задача кьиле тухуда. Им олимпиада сад лагьай задача тир. Сад лагьай задача ятӀани, лап четин задача я. Имеется три натуральных числа а, б, с. не обязательно целые. Сумма а в квадрате плюс б равен с в квадрате, б в квадрате плюс с равен а в квадрате, с в квадрате плюс а равен б в квадрате. Задача, ставится такой вопрос. Чему может быть равен произведение а, б, с? Гьамни гьална гьелбетда. Мад гьихьтин заданияр ава? Геометриядин заданияр авани? Лугьуз жедани? Чаз гана треугольник АБЦ. Ана треугольникдин медиана тухвана БМ к стороне АЦ. Чаз условиеда гана медианадал БМ-дал чаз къачуна ихьтин точка К, ЦК равен ЦМ. Чаз условие чна доказать кӀанзава КМ равен БЦ. Ам чна доказать кӀанзава условиеда. Кьилиз тухвана, точно? Марина Махмудовна, куьне гьелбетда, Шамилан хкана за чи заданияр, гьихьтинбур ятӀа куьне анализар авуна, куь фикирар, гьадан, гьикӀ лугьун, уровень сложности гьикӀ я? Аялди инал вичи лагьайвал, уровень сложности, конечно, гьана физва ихьтин шестая Кавказская математическая олимпиада я, четинбур я. Гьаниз любой аялди гвай школада кӀелна, дополнительно заниматься тахьайтӀа, инал Шамил лагьай задачаяр гьализ жедай туш. Ам, например, школьный программада авай задачаяр туш абур. И гьа ихьтин задачаяр гьалун патал ада школьный программа, школьный материал достаточно туш. Ам дополнительно заниматься ийизвайди. Ам гьар юкъуз, гьар юкъуз ва гьафтеда садра базар юкъуз и Надеждади ам авайди, олимпиада, ам кружок Дербентда, гьаниз физвайди. Гьана заниматься ийизвайди. ГьакӀни ада шегьерра, Москва шегьерда, маса чӀехи шегьерра хквезвайди я Махачкъаладиз чӀехи профессорар, алимар. Гьа и Шамил хьтин аялрихъ галаз гьабуру занятияр тухузвайди. Гьа занятияр жезвайди пуд къуз, кьуд къуз, вад къуз. Гьа занятийриз физвайди. Дистанционно гьа муаллимрихъ галаз гьам заниматься ийизвайди дополнительно. ГьакӀ хьайила гьадаз и задачаяр ада гьална, хъсан баллар набиратьна, чна дамахзава. Гьи олимпиададиз, гьиниз фейитӀани, гьи шегьердиз фейитӀани, ам гъалибвал къачун тавуна хквезвай аял туш. Ада гьахьтин дережаяр, алакьунар авай аял я. Куьне Шамил школада гьикӀ кьабулна? Шамил школада чна лап хъсан кьабулна, чаз гзаф шад хьана. Директорди хтай юкъуз, Шамил пакад юкъуз хтанвачир, 19 лагьай числодиз хтана, вучиз лагьайтӀа 17 лагьай сятдин кьведаз агакьна ам Махачкъаладиз. Ахпа 18 лагьай числодиз ам кӀвализ хтана, 19 лагьай мартдиз школадиз хтана, чаз гзаф шад хьана виридаз, аялриз, муаллимриз. Чна линейка авуна Шамилан агалкьунриз, гьабуруз. Линейкада рахана директор школдин Бег Абдулашимович, чи организаторар, завуч Мадина Гашириновна, завуч Надир Дженетханович, классный руководитель Изабелла Тельмановна, зун рахана Шамилан как математика гузвай муаллим яз. Чна гьам къаршиламишна, аялри чпин отзывар лагьана. Чна чавай жедай са гъвечӀи денежный премия гана, къаршиламишна Шамил. Инал чаз аквазва Шамилаз и эхиримжи форумда гайи медаль, и диплом третьей степени. ГьакӀни алатай йисуз гьа и олимпиадада ада иштиракна лагьана, инал куьне лагьана сертификатар квачи вилик. ГьакӀни куь вилик квазва Сочи шегьерда Сириусди тухузвай. Кьве сеферда фена Шамил Сочи шегьердиз. Марина Махмудовна, чаз акваз, Шамил гьар йисуз са шумудра физва ихьтин форумриз. Заз чиз еке ихьтин такьатарни кӀан жеда. Сад ава инал алай Дербентдиз физ, куьне инал лагьайвал, гьафтеда садрани Дербентдиз физва. Имани гьич тахьайтӀа харжияр гзаф къвезва, месэла гьикӀ гьялзава? Гьа месэла лагьайтӀа, куьне лагьайвал, дуьз лагьана куьне, Дербентдиз физва, Махачкъаладиз физва, гьакӀ олимпиададиз физва, гьакӀ ада гьабуруз ихьтин кружокар жезвайди я, ша лугьузвайди гьадаз, теклифзавайди гьам. Гьаниз фин патал, хтун патал заз инал лугьуз кӀанзава чӀехи чухсагъул Шамилан диде Айсинадиз. Ада вичин аял гьамиша поддержка ийизвайди я, гьи патахъай хьайитӀани. Ахпа и шестая Кавказская математическая олимпиададиз фейила, ибур вири язва платныяр. и кружокар, и заданияр, ибур вири язва платныяр. Бесплатно са шейни авайди туш. Конечно, аялдиз, дидедиз, гьабуруз четин жезва и пулунин такьатрин патахъай. Заз мад вуч лугьуз кӀанзава, ингье 27 лагьай числодиз Шамил мад физвайди я Махачкъаладиз. ЧӀехи ихьтин республикада хьанвайди я олимпиада математикада, турнир городов. Им гила Шамил физвайди четвёртый этапдиз, финальный этапдиз, 27 лагьай числодиз. Пуд этапдиз гьам фенай Махачкъаладиз. Успешно проходить хьанвайди я, 100 баллрикай ихьтин высший баллар набирать хьанвайди. Чун и группада авайди, Надеждадин группада, гьана руководитель Габибулла Омаровича постоянно, ам ийизвайди я, тарифзавайди Шамилан, бес хуьряй авай аял я, хуьруьн аялар за мад сефер тикрарзава, са аял гьана квай туш, вири шегьеррин аялар, гимназияра, лицейра кӀелзавай аялар. Гьаниз физвайди Шамил, гьамни, конечно, пулунин такьатар я. ГьакӀни 27 лагьай числодиз мад гила Шамил гьи чка хкяда, заз чидач, Москвадиз фена лугьузвайди. Гьана авайди олимпиадада участвовать авунвайди гьада кьве турда дистанционно. 100 баллдикай 90, 98 баллар къазанмишнавайди гьада. Гила гьадаз теклифнава 27 лагьай числодиз Москвадиз атун, очно олимпиада жеда. Ибурни, конечно, пулунин такьатар я. Гьа патахъай, авайвал лагьайтӀа, са мукьва четин жез. ТахьайтӀа аял, за лугьуз, вичихъ ихьтин алакьунар авай аял я, гьамиша ихьтин къазанмишзавайди гъалибвилер. Чаз исятда ихьтин кӀвалахриз, ихьтин бажарагъ авай жегьилриз, аялриз куьмекар гузвай чаз фондар ава хьи, кьилди ксар авазва, куьне инал лугьудалди, гьелбетда, чаз акьван чин ийизвачир. Ну, проблема авай месэла я, пул кӀанда, Москвадиз рекье тун, самолётда кьадарна, хтана. И Кавказский олимпиададиз фейилани аялрин счётдай фенвайди. Куьн санал патагни феначни ихьтин мумкинвилер ва руководстводи, руководство лагьай, куьне лагьайвал, чи методист Азим Азизовича за лагьайди я, шаз дуьз лагьайтӀа, са тӀимил кьван куьмек гана гьада. Ахпа и Яран сувар хьайила Умуд фондуни куьмек гана, гьа куьмекар гузвай ятӀани гьабур тӀимил я, бес кьадар. Ам саймишунин, ам я, лишан я, Яран суваризни, инал еке мярекатдалди, ам райондин акунва, республикадин акунва, Шамил, заз чиз, гьахьтин са, гьа ихьтин ксариз са фонд кӀватӀайтӀа, тешкилайтӀа, заз чиз пис тушир. Шамил, и муьжуьд кас авай хьи олимпиадада эхиримжи, гьабур и йисара авай гадаяр, рушар яни абур? Ваз чидайбур тирни? Заз лап чидай. Вири чидай гадаяр тирни? Вири чидайбур я. Абур Дагъустанда жедай ихьтин олимпиада, мусна сад лагьай, кьвед лагьай чкаяр кьадай аялар я, за хьиз. Амма захъ галаз мад и олимпиада галачир Басировдизни атайди я. То есть атайди я, ана Кавказский математический олимпиададиз. Амма олимпиада Чебышевадан принимать авунвайди участие. Са аялар. Абур Дагъустанда самый сильный аялар я математикада. Мад гьабур галачиз заз ана Адыгейда лап гзаф чидай аялар акуна, абур галаз за Сириусдан, уже заз чидай гадаяр тир. Чун гьалта, мад абур галачиз мад заз цӀай гадаяр акуна, абур галаз за знакомиться хьана, ва лап хъсан отношения ава. Чаз инал аквазва, гьакӀни зални са шумудра гьалтайди я, Шамил олимпиадаяр квачиз спортдани, адаз инал юкьвар кьуна, районда, Дербентда хьтин, республикадин первенствойрани, ну, грамотаярни алазва хьтин, медаларни ганва. Аллагь гьикӀ ваз вахт бес жезва, муькуь патахъай, школадин вичин тарсарни ава эхир. Аз вахт бес жезва, амма бакӀ-бакӀ 2 сят чаз жезва юкъуз. БакӀ-бакӀ хтана тарсарни ийизва, югъ заз вахт бес жезва, амма отдыхать вахтни заз бес жезва. Адан тренер Эльбрус муаллимди тарифарзава, Шамилкай за хабарар кьурла, лугьузва, ам ихьтин хъсан алакьунар авайди лугьузва спортдани, заз чиз. Гьахьтин алакьунар генани артух жеда. Ам шахматрал, шашкайрал чи гила районда ам акъуднавач, соревнованияда участвовать авуна, школани сад лагьай чкаяр кьазвайди я. ам как ученик года хьиз и гъилевай йисан выдвигатьна чна школада. Ахпа ахьтин гьа спорт патахъ хъсанзавайди я, учебная программа отлично усваивается, вири предметра отличник я. Ну, математикадиз больше внимание гузвайди я, математика предмет кӀанзавайди я адаз, математика, физика, гьахьтин точный наукаяр. Гила инал куьне лагьана, Шамилаз авазва кьве фидай чка, кьве акъажунар олимпиада, еке. 27 лагьай числодиз. Кьведни гьа са юкъуз ава? Турнир готовится 28 лагьай дережада я. Москвада. Махачкъалада. Махачкъалада, агьа. Гьам республиканский олимпиада туш, ам ВВ Россияда жезвай олимпиада я. Ам 27 лагьай Москвадани «Шаг в будущее» лугьудай олимпиададин финальный тур ава. Амма эгер ана участвовать хъсан баллар гьатда, ам кӀелдай чкадиз кхьиз лап куьмек гузвай чка я. Москвада ихьтин еке университетда, МГУ, Бауманда лап герек къвезвай чка я. Ну, чаз аквазвайвал, ви фикирар за чиз, Москвада авай Баумана университет лугьузва адаз, тушни исятда? Гьаниз кӀелиз физ кӀанзавай хьтин ваз, гьана исятда чи гьукуматда виридалайни МГУ-дихъ галаз сад хьиз, мумкин, гьадалай артух дережадин вузни хьун, ана чи гзаф ватанэгьлийри кӀелнавайди я. И Азим муаллимдин стхани гьа ихьтин алакьунар авай аял яз олимпиадайра хъсан чкаяр кьуна, гьадаз за чиз Москвадиз теклифайтӀа, куь рикӀел аламатӀа. Марат. Тирни? Исятда ам авазва Москвада яшамиш жез. За чиз Шамилан виликни еке рекьер ачух жезва, мумкинвилерни авазва, куьмекар гузвайбурни авазва, чна умуд ийизва къенлай кьулухъни куьмекдин гъилер гъидай, ихьтин бажарагъриз рехъ ачухдай ксар мадни акъатда. Агалкьунар хьун чаз хьана кӀанзава, Шамил вах, Марина Махмудовна, квехъ, куь ихьтин аялар мадни хьуй. Ва чи райондин кьил, чи лезгийрин кьил, и чи тӀвар-ван авай Заур Алисултанов, доктор, илимрин докторди хьиз, за чиз Шамил Тагирован тӀварни гьа кукӀушрихъ агакьда. Квехъ агалкьунар хьуй.